Pesalome ya 139. Kitso yotlhe ya Modimo. Pesalome ya ga Dafita e kwaletsweng mo Pedisi. Morena, wa ntlhotlhomisa, wa nkitse. O itse go nna game le go nanoga game. O tlhaloganya maikaelelo a me o le kgakala. O sekaseka go tsamaya game le go lala game. Mme ditsela tsotlhe tsa me o a di ela tlhoko. Gonne ga gona lefoko lepe mo lolemeng lwa me le wena morena o sa le tlhaloganyeng gotlhe. O ntikanyeditse kwa morago le kwa pele, o beile seatla sa gago mo go nna. Kitso ke a e gakgamalela, e a mpalela, e kwa godimo. Ke retelelwa ke go fitlha kwa go yona. Nka ya kae go efoga mo moweng wa gago? Sefatlhego sa gago nka se tshabela kae? Fa nka tlhatlogela kwa legodimong, o tla bo o le teng. Fa nka ntsha felo ga baswi bolao jwa me, bona, o tla bo o le gona. Fa nka tsaya diphuka tsa mahube ka ya go aga kwa bokhutlhong jwa lewatle, le ko seatla sa gago se tla nkgoga. Seatla se se jang sa gago se ntshwara. Le fa nka re a lefifi le mpipe, a lesedi le le ntikanyeditseng le nne le ntsho tikologong ya me, o le lefifi ga le nke le nna lefifi mo go wena. Le bosigo bo tla galalela jaaka motshegare, lefifi le tshwana le lesedi. Gonne o dirile diphilo tsa me, wa mpopa ke le mo mmeleng wa ga mme. Ke a go leboga, ka ke dirilwe ka kgagamatso e e gaisang. Di a gakgamatsa ditiro tsa gago, mme mowa wa me o itse sentle jalo. Marapo a me a ne a sa go fitlhegela motlheng o ke dirilweng ka ona mo bosaitsiweng. Ke logiwa sentle mo botenye jwa lefatshe. Matlho a gago a mpone ke simolola go utlwelelwa. Mme malatsi a me a sa leng a rulagangwa go ise go nne lepe la ona a kwadilwe otlhe mo lokwalong lwa gago. Modimo, mo go nna megopolo ya gago e ratega jang, palo ya ona e kanakang. Fa ke re ke a e bala, ke fitlhele e feta motlhaba. Fa ke thanya, ke fitlhele ke santse ke nanao. Modimo, polaya tlhe moikepi. Lona banna ba polao ntlogelang, ke ba ba go rukhutlegelang ka boferefere, ba bolela leina la gago ka go sa tshwanelang. Morena, a ga ke na go tlhoa bone ba ba go tlhoileng, le go tenwa ke ba ba go tsogelang. Ke ba tlhoile ka letlho le le tletseng. Ba mphetogetse baba. Nkeleke Modimo o itse pelo ya me. Nteke o itse megopolo ya me. Mme o bone fa ke le mo tseleng e bosula, mme o nkgogele mo tseleng ya bosakhutleng.